Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Хӕрзхъӕд ӕмӕ афоныл ахӕм хӕс Сергей Меняйло сӕвӕрдта скъолаты цы подрядон организацитӕ кусы, уыдоны разамонджыты размӕ. Республикӕйы цал скъолайы сцалцӕг кӕндзысты, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Рахизфарсы районӕн тыхджын дымгӕмӕ къӕвдайы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 7 милуан ӕмӕ 700 мин сомы. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ныхас кодтой хицауады ӕмбырды? Заводы поселочы цӕрджытӕн ныр фыццаг аз нӕ хъаст кӕнынц сӕ фӕндӕгты уавӕрӕй. Поселочы нӕй рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ ӕмӕ сабитӕн хъазӕн фӕзтӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ фарстатӕ аиуварс кӕнын къухы цӕуын нӕ фты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Республикӕйы скъолаты цалцӕг кӕнын ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ баххӕст кӕнын хъӕуы тагъд. Уой хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕнӕаипп. Цалцӕджы рӕстӕг хъуамӕ ахуырдзаутӕ къуылымпыдзинӕдтӕ бирӕ рӕстӕг ма ӕййафой. Уый тыххӕй регионы разамонӕг Сергей Меняйло фехъусын кодта подрядон организациты минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 2000 дыккӕгӕм азы бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой 44 объекты. Уыдон сты, ацы аз ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕм хъуамӕ баххӕст кӕной, уыцы скъолатӕ. Уыимӕ ма ахуырадон уагдӕттӕ, бадзырдмӕ гӕсгӕ, куыстытӕ дыууӕ азы кӕм ӕххӕст кӕндзысты, уыдон. Республикӕйы арӕзтадмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй нудӕс ахуыргӕнӕн уагдонӕй ацы аз арӕзтад кӕм хъуамӕ фӕуа, уыдонӕй иуӕндӕсы куыстытӕ баххӕст кӕндзысты ног ахуыры азы райдианмӕ. Азты скъолайы та сывӕллӕтты райсдзысты 2000 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм ноябры. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ дыууӕ азы цы скъолаты хӕст кӕндзысты, уыдоны сӕйраг мадзӕлттӕ бакӕнын хъӕуы фыццӕгӕм сентябрмӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи скъолаты ахуыр кӕной. Ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ахуырадмӕ наукӕйы министрады курдиатмӕ гӕсгӕ республикӕ федералон бюджетӕй уӕлӕмхасӕн райста 771 милуан сомы. Уыимӕ ма скъолаты бындурон цалцӕгӕн 400 милуан сомы. Сергей Меняйло хицауады уӕнгтӕн бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕхцайы фӕрӕзтӕ объектты хсӕн адих кӕнын. Сергей Меняйло ма фембӕлд Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон банчы Стъараполы регионалон филиалы директор Алексей Синокосовимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой ӕмгуыстады фарстатыл, се хсӕн регионы агропромышленнон комплексӕн дарддӕры ӕххуыс. Уыимӕ ма ныхас цыд регионы ахсджиаг финансон фарстатыл. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хъӕуы экономикон бастдзинад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, ӕнтыстджынӕй архайын, цӕмӕй хойраг фӕсарӕнӕй ласт ма цӕуа. Регионы разамонӕг рахаста фӕндон республикӕйы хи хӕдзарадтӕ кӕмӕн ис, уыдон, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууын. Алексей Синокосов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон банк цӕттӕ у Цӕгат Ирыстонимӕ ӕмгуыст кӕнынмӕ. Ахӕцдзысты регионы райрӕзтыл. Бафиппайын ма хъӕуы уыимӕ, банчы архайдӕй фӕстӕмӕ регионы экономикӕйӕн рахай кодтой 32 миллиард ӕмӕ 700 милуан сомы. Коронавирусӕй чи амард, уыцы дохтырты сывӕллӕттӕ гӕнӕн ис ӕмӕ медицинон ахуыргӕнӕндӕттӕм исой ӕнӕ фӕлварӕнтӕй. Федералон хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ. Ныхас цӕуы бакалавриат ӕмӕ специалитеты программӕтыл. Уӕдӕ сӕ ӕхца фидын дӕр нӕ хъӕудзӕн. Хӕстон цауты инвалидтӕ кӕнӕ хӕсты ветеранты цоты фыццӕгты хсӕн исдзысты рӕвдауӕндӕттӕм, скъолатӕм ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн лагертӕм. Депутаттӕ ма се ргом аздӕхтой бюджеты ивддзинӕдтӕм дӕр. Финансты министры хӕдивӕг Оксана Каровайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ивддзинӕдтӕ бюджетмӕ бахастой кризисы ныхмӕ мадзӕлттӕ хынцгӕйӕ. Бынӕттон хиуынаффӕйадтӕн бар уыдзӕн кредитты льготон хуызы исын иу дӕсӕм хай процент афӕдзмӕ. Уый руаджы сӕ хӕстӕ бафиддзысты. Кредит уый фӕстӕ къӕпхӕнгай бафидӕн уыдзӕн 2028 азы онг. Абоны бонмӕ ахӕм хӕстӕ ис Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Рахизфарсы муниципалон иугондтӕн. Дзӕуджыхъӕуы ацыд республикӕйы хицауады ӕмбырд. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты 30 фарстайӕ фылдӕрмӕ. Ныхас цыд промышленность, спорт, патриотон хъомыладмӕ, фӕндӕгты рацарӕзтыл. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы сӕрты ахизынвӕнд чи кӕны, уыдонӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Ахӕм нысанимӕ республикӕйы кусы сӕрмагонд центр. Уым ныртӕккӕ архайынц хӕдтулгӕтӕн электрон рад снысан кӕныныл. Цӕмӕй хъуыддаг къухы тагъддӕр бафта, уый тыххӕй центры кусджыты нымӕц дыууын ӕртӕйӕ 40-ы онг фӕфылдӕр кӕндзысты. Ситуация, которая складывается на пункте пропуска Верхний Ларс, она требует особого внимания. И я хочу отметить, что глава республики поручил организовать в данном месте, на данном этапе временные стоянки для комфорта всех тех водителей, которые передвигаются в данном направлении. Хицауады уӕнгтӕ фӕнысан кодтой промышленности райрӕзты фарстатӕ дӕр. 2025 азон регионы ӕххӕст кӕндзысты сӕрмагонд программӕ. Йӕ фӕрцы фадат ис Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарады министрады программӕты архайынӕн. Афтӕ промышленнон куыстуӕттӕ исдзысты субсиди ӕмбӕлгӕ гӕрзтӕ ӕлхӕнынӕн. Нынешние условия сегодня дают толчок развития промышленности. На федеральном уровне идет перепрофилирование промышленных предприятий под импортозамещение. Я хотел бы отметить, на территории республики тоже простаивают очень много промышленных площадок. У нас есть поручение президента по развитию этих площадок, поэтому самая главная задача максимально решить все вопросы, чтобы промышленность на территории республики была задействована. Ӕмбырды ма куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фӕндаггон хӕдзарады инфраструктурӕйы райрӕзтӕн Цӕгат Ирыстонӕн бӕстӕйы хицауад рахай кодта 2 миллиард соммӕ ввахс. Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты программӕйы фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзысты Мичурины хъӕуы иувӕрсты фӕндаг, Мамысонмӕ цӕуӕг фӕндӕгтӕ, стӕй Беслӕны дӕр. Все объекты, на которые выделено финансирование, имеют стратегическое значение для нашей республики. Сегодня идет масштабная работа по дорожному покрытию, по строительству современных дорог. Самая главная задача – своевременно готовить соответствующие документы, обращаться на федеральный уровень и решать все те вопросы, которые связаны с качеством проживания наших жителей. Ныхас цыд рӕзгӕ фӕлтӕры раст хъомыладыл дӕр. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Создание центра «Авангард» для республики имеет большое значение. Здесь наши ребята будут получать военно-патриотическое воспитание. В нынешних условиях это очень важно и нужно, и мы всячески должны поддержать этот центр. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Рахизфарсы районӕн тыхджын дымгӕ ӕмӕ къӕвдайы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 7 700 000 сомы. Ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй хъыгдард баййӕфтой Беслӕн, Ног Бӕтӕхъойыхъӕу, Фарныхъӕу ӕмӕ Хуымӕллӕг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис видеобастдзинады руаджы архайдта паддзахадон советы къамисы ӕмбырды. Дзырдтой экономикӕ ӕмӕ финансты къабазы фарстатыл. Къамисы сӕйраг хӕс регионты райрӕзтӕн финансон авналӕнтӕ агурын. Ӕмбырды архайджытӕ радзырдтой, цавӕр мадзӕлттӕ баххуыс уыдзысты санкциты рӕстӕг инвестицион змӕлд фӕцырддӕр кӕнынӕн. Фӕуӕрӕхдӕр кӕнын хъӕуы бюджетты хъомыс дӕр. Дискусситы рӕстӕг цы докладтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон арвитдзысты финансты министрадмӕ. Докладтӕ хынцгӕйӕ бӕрнон кусджытӕ дарддӕр сфидар кӕндзысты бюджеттӕ 2021, 2024 ӕмӕ 2025 азтӕн. Уӕрӕсейы фӕзынд дунейы ӕппӕты зынаргъдӕр хос Золгенсма. Дзӕбӕх дзы кӕнынц, йӕ астӕуы стӕгимӕ баст нуӕрттӕ кӕмӕн хус кӕнынц, ахӕм пациентты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой технологиты райрӕзты центры. Фыццаг партийы ацыд маркировкӕ ӕмӕ дзы ис спайдагӕнӕн. Ӕртӕ къоппы бахардз кодта Морозовы номыл сывӕллӕтты рынчындон ӕмӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинады иртӕстыты центр. Препарат Уӕрӕсейы регистрацигонд ӕрцыд ивгъуыд азы кӕрон. Раздӕр ацы низ дзӕбӕх кӕнынӕн бӕстӕйы снысан кодтой дыууӕ хосы. Заводы поселочы сӕйраг уынгыл цӕугӕйӕ хъӕуы цӕлхдурты сӕрты хизын. Фӕндаг арф дзыхъхъытимӕ, нӕй дзы рухс. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цӕуынц маршрутон такситӕ дӕр. Ноджы ма иу фарста – сывӕллӕтты хъазӕн фӕз. Не сфӕлдыстадон къорд бацархайдта фарстатӕ къордӕсты цӕуынӕй иуварсгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕныныл. Фӕскъӕвда велосипедтыл дзыхъхъыты цӕуын Кӕслауты Асланӕн у, цы хъӕзтытӕ ӕрхъуыды кодта, уыдонӕй иу. Ахуырӕй уӕгъд рӕстӕг лӕппу ӕмӕ йе мбӕлттӕ ӕрвитынц афтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр хъазӕн фӕзтӕ заводы поселочы Восход районы нӕй. Ӕддейӕ куы вӕййӕм, уӕд-иу дзы ницы нӕ вӕййы, просто фӕбадӕм. Басӕуын никӕм нӕй. Тынг мӕ фӕнды сӕмӕн сарӕзтаиккат кӕм хъазӕн бынат. Ӕмӕ кӕд сывӕллӕттӕ ахӕм боныхъӕдыл цин кӕнынц, уӕд хистӕртӕ та мӕты бацӕуынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тӕрсынц сӕ сывӕллӕтты уынгмӕ уадзын. Дзырдӕн, ацы уынджы алы хӕдзары дӕр хъомыл кӕнынц дыууӕ-ӕртӕ сабийы. Трассовӕйы уынджы фӕндӕгтӕ сты стыр дзыхъхъытимӕ, нӕй дзы ӕрлӕууӕнтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн нысӕнттӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ иууыл ӕдде куы вӕййынц, уӕд сӕм ракӕс-ракӕс кӕнӕм. Иу хъуыддаг у, уый у, кӕм хъазой, ахӕм бынат дӕр сын нӕй, ӕмӕ ма ноджыдӕр ма нын дзы освещени дӕр нӕй, рухс нӕй ӕмӕ сӕм иууыл нӕ зӕрдӕ дзуры. Ӕхсӕнадон транспорт дӕр цӕуы къуылымпытимӕ. Бынӕттон цӕрджыты арӕх бахъӕуы спайда кӕнын таксийы лӕггӕдтӕй, цӕмӕй ахуырмӕ ӕмӕ куысты бынӕттӕм афойнадыл бахӕццӕ уой. Ацы фарстатӕ адӕмы фыццаг аз нӕ тыхсын кӕнынц. 13 азы размӕ ам хӕдтулгӕ скъуырдта ӕртӕаздзыд сывӕллоны. Хъаст кӕнынц шофыртӕ дӕр. Изӕрдалынгты хӕдтулгӕ скъӕрын вӕййы тынг зын. Цы фӕндӕгтӕм ӕркаст куы нӕ уӕд дарддӕр дӕр кӕндзысты афтӕ. Азӕй-азмӕ тынг ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕнынц. Хъуыддаг райхалыныл ма архайдтам февралы заводы поселок у Дзӕуджыхъӕуы иу хай. Горӕты администрацийы уӕд ныфсытӕ бавӕрдтой, кӕй бацархайдзысты фарста аиуварс кӕныныл. Ацы хатт дӕр ныхас кодтам бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр. Жители бывшего садоводства «Восход» и СНО «Локомотив» обращались к нам с просьбой установить детскую спортивную площадку. Как городской администрации, так и депутатам парламента Алексеем Шамиловичем Битаровым было предложено закупить весь необходимый инвентарь для установки данной площадки. Мы комиссионно выезжали на данную территорию, с нами присутствовал и бывший председатель данных садоводств, и сам депутат парламента с нами был. Но, к сожалению, подходящую землю по всем правилам и нормам для установки детской площадки найти не удалось, так как данное садоводство вплотную застроено жилыми домами. Заводы поселочы разамынд ныфс бавӕрдта хъазӕн фӕзӕн ӕмбӕлгӕ бынат ссарыныл ӕнӕмӕнг кӕй бакусдзысты, уымӕй. Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны лӕмӕгъ ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн фадат фӕзынд проект «Лайк инватуризму»-йы фӕлгӕты балцыты цӕуын. Программӕ хӕст кӕнын райдайдзысты фыццӕгӕм августы. 100 сывӕллоны балцы цӕудзысты туристон маршруттыл. Уыдон фендзысты мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты, бабӕрӕг кӕндзысты Дыгургом, уый хыгъд сӕ рӕстӕг арвитдзысты Цӕллагты мыггаджы мӕсгуыты комплексы Уыналы. Уым сӕ сцымыдис кӕндзысты культурон-патриотон программӕйы ӕдӕппӕтӕй 12 балцы алы къуыри дӕр. Мадзалы кӕронбӕттӕны аивадон конкурс «Мой родной край» фӕлгӕты раргом кӕндзысты сӕ ӕнкъарӕнтӕ. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ экскурситы архайдзысты 25 бархион медикы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ проектыл бакуыста фонд «Дарить добро»-йы директор Хабӕты Ханзариффӕ. Уӕдӕ йын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр уыд. Мы все-таки хотим раскрыть полностью потенциал наших молодых инвалидов. Заточенные в четырех стенах, огражденные, как бы реализовать полноценно себя, не всегда у них получается. Мы решили в любом случае это организовать с пользой для наших молодых инвалидов, чтобы они соприкоснулись с красотами природы нашей республики. Радует то, что желание жить полноценной жизнью – это как бы стимул. Дзӕуджыхъӕуы тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ноджыдӕр иу культурон объект. Сӕрды кӕрон горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон суыдзӕн Вахтанговы хӕдзар-музей бабӕрӕг кӕнын. 19-ӕм ӕнусы арӕзт бӕстыхайӕн ис хъӕздыг истори. Сӕйрагдӕр та дзы дыууын азы дӕргъы цард зындгонд режиссер. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Вахтанговы хӕдзар-музейы рацарӕзт фӕнд кӕнынц сӕрды кӕронмӕ фӕуын. Бӕстыхайӕн раивтой йӕ сӕр, рудзгуытӕ сног кодтой. Дуӕрттӕ та раздӕр ам цавӕртӕ уыд, ахӕмтӕ сарӕзтой. Ныр кусджытӕ бавналдзысты музейы ӕддаг бакаст саив кӕнынмӕ. Занимаемся докомпоновкой, также реставрацией кирпичей самих. Как мы можем видеть, это еще не конечный результат. Далее они будут подогнаны под цвет и под фактуру исторического кирпича, чтобы было незаметно. Соответственно, здание в общем и целом приобретет обновленный вид, при этом сохранив свою историческую важность. Кусджытӕ пайда кӕнынц хӕрзхъӕд ӕрмӕджытӕй, арӕзт сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаг уӕладзыгыл уыдзӕн гыццыл театралон концертон зал ӕмӕ арт-кафе. Фенӕн дзы уыдзӕн куыд бынӕттон, афтӕ мӕскуыйаг театрты артистты дӕр. Дыккаг уӕладзыг та ирдӕй ӕвдисдзӕн Вахтанговы цард. Музейы уыдзӕн зындгонд режиссерӕн йӕхи дзауматӕ. Мы убеждены, что те сроки, которые нам ставит государственный заказчик, будут выполнены качественно и в срок. Московский Вахтанговский театр в лице директора Кирилла Крока регулярно бывает здесь на объекте, не реже раза в месяц, и буквально в ежедневном режиме контролирует ход работ. Ацы хӕдзары зындгонд режиссер Евгений Вахтангов арвыста йе рыгон бонтӕ. Бауарзта театр ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ курдиат Мӕскуыйы равдисын. Ныр ноггонд музей суыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы историон хайы аив бӕстыхӕйттӕй иу. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Хабаровскы цӕуы уӕззау атлетикӕйӕ Уӕрӕсейы чемпионат. Ирон спортсментӕ дзы сӕхи ӕвдисынц ӕнтыстджынӕй. Афтӕ уӕзы 76 килограммы онг категорийы фыццаг бынат бацахста Челӕхсаты Мӕдинӕ. Ӕмткӕй райсгӕ систа 216 килограммы. Уӕлахизмӕ йӕ къухы бафтыд Соттиты Янӕйӕн дӕр. Ирон спортсменкӕ архайдта уӕзы 61 килограммы онг категорийы. Ӕдӕппӕтӕй систа 247 килограммы. Хорз цӕттӕдзинад равдыста 17-аздзыд Гуысӕлты Зӕринӕ дӕр. Спортсменкӕйӕн бантыст 226 килограммы сисынмӕ, афтӕмӕй ӕвзист майдан рамбулын. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ӕртӕ спортсменкӕйы дӕр афӕдзы дӕргъы иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисынц. Соттиты Яна раззагдӕр сси Уӕрӕсейы Кубок ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Челӕхсаты Мӕдинӕ та ӕрӕджы сызгъӕрин майдан райста Уӕрӕсейы чемпионаты. Уӕдӕ Гуысӕлты Зӕринӕ та сызгъӕрин майдан райста Уӕрӕсейы Кубокы. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столф ТВ-ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.